Now we are looking at section B, mathematical ability part. Mathematical ability part. We are looking question number 76. From a point, the interior of an equilateral triangle, the perpendicular distances of the sides are root 3, 2 root 3 and 5 root 3. The perimeter of the triangle. Question asking what is the triangle perimeter? Perpendicular distance is given. Triangle perimeter. Now, here this perpendicular distance it is, and it is perpendicular. It is also perpendicular. Perpendicular. We take A, B, C. Some ohm. If you take the ohm, these are perpendicular. One is root 3, one is 2 root 3, and one more is 5 root 3. Equilateral triangle, all sides are equal. All sides are equal. If one side is A, it is also A, it is also A. All are equal. All are equal. So, overall equilateral triangle area formula root 3 by 4 A square. Overall equilateral triangle formula root 3 by 4 A square. Overall triangle area is equals to ఇక్కడ నువ్వు జాగ్రత్తగా చూసి త్రీ ట్రయాంగిల్స్ ఉన్నాయమ్మా. It is one triangle. It is one triangle. Area of triangle formula half into base into height. Half into it is base A. This height root 3. And it is one more triangle. It is one more triangle. Height is 2 root 3. Base is A. Same, it is one more triangle. One more triangle. Half into base into base. అంటే ప్రతి టోటల్ గా త్రీ ట్రయాంగిల్స్ ఉన్నాయి. ఎవ్రీవేర్ బేసిస్ సేమ్. అంటే బేసిక్ ఫార్ములా హాఫ్ ఇంటూ బేస్ ఇంటూ హెడ్. హాఫ్ ఇంటూ బేస్ ఎవ్రీవేర్ కామన్. దట్ మీన్స్ హాఫ్ ఇంటూ బేస్ ఈజ్ ఏ, దట్ ఈస్ కామన్. ఫస్ట్ కేస్ లో హైట్ మా రూట్ 3 ప్లస్ నెక్స్ట్ కేస్ లో హైట్ మా 2 root 3, నెక్స్ట్ కేస్ మా 5 root 3. root 3 plus 2 root 3 and 5 root 3. So both side ma here 1a will gets cancelled. 2 2's root 3 by 2 a is equals to 5 plus 2 7 plus 1 ma 8 root 3. Root 3 gets cancelled. A is equals to 16 ma. Side is 16, but question asking what is the perimeter. Perimeter 3 times of a ma. If 1a is 16 ma, 3a is 48 ma. 3a is equals to 3a is equals to 48. Option C ma. Option C. Next. The perimeters of two squares are 40 and 32. The perimeter of the third square whose area is the difference of the areas of two squares. First of all, two squares unayama. Here let us assume side A1, side A2. Perimeter 4a formula. 4a equal to 40 ante A1 equals to 10. And 4a equal 32 ante A2 equals to 8. These are the sides. But the perimeter of third square whose area is difference of the areas of two squares. ఈ ఏరియాస్ డిఫరెన్స్ ఏరియా ఫార్ములా ఏంటమ్మా a square. 10 square 100, 8 square 64. 100 minus 64 36. That is the area of third square. So area 36 అంటే side ఎంతమ్మా 6. This side is 6. But question asking what is the perimeter? The perimeter of third square. Side 6 అయినప్పుడు perimeter 6 fours 6 6 6 6 6 fours are 24. 24 option A. Option A 24. Next. Find the value of 1 by 5 plus 999 in 494 by 495 into 9. Now 1 by 5 as it is. This part I am writing as 1000 minus total 495 parts that already 494 parts ikkada unnai ante one part extra one part ledannamata. So that we should direct 1 by 495 into 99 as it is right out of 495 parts already 494 parts are here there so balance one part that we are deducting now 1 by 5 99 into 1000 99,000 minus 1 by 495 into 99. 99 exactly 5 times until the minus 1 by 5 that is minus 1 by 5, it is plus 1 by 5
The plus 1 by 5 minus 1 by 5 gets cancelled. So it is only your answer. 99,000 is our answer. 99,000 and option B. Option B. Right, pa? Next. 79th. A car traveling at a speed of 40 km per hour can complete a journey in 9 hours. How long will it take to travel the same distance? 60. So 40 speed to 9 hours to journey is same distance travel cheyadaniki with 60 speed at how much time it will take in both the cases distance is equal అని చెప్పారు distance basically what the distance form speed into time. First case లో 40 into 9 is equal second case లో 60 into time. ఇది మనకు కావాలి. Clear simple logic 22's 23's 3 3's. So it will take how many hours 6 hours. 6 hours లేదు అంటే so many ways speeds ratio తీసుకొని కూడా find out. We can take it by taking speeds ratio or by option verification. So many methods are. So 6 hours nothing but option A. Option A. Next 80. The least among 12.5% of 100, root 160, 12.55 bar and 18 by 5 whole square. Among that which one is least? Now 12.5% of for percent ki double zero cancel because percent 500 kabatti cancel అవుతుంది 12.5. First term value 12.5. Second term root 160 root 160 we can break it as 16 into 10. Root 16 nothing but 4. Root 10 3.16 so by calculate 12.64. Rough 3.16 12.64. Next one 12.55 bar is clear 12.55. 18 by 5 nothing but 3.6 whole square we know that 36 square value 1296. That means it is 12.96 12.96. Question asking among that least one among the least one is 12.5. It is more than that, more than so 12.5 is least one, nothing but option A. Option A is the least one next. 81. If x is equals to 5 minus root 21 by 2, then x square plus 1 by x square asking so x value of 5 minus root 21 by 2 so that is x square is equals to by doing the square of that 5 square, that is a minus b whole square format a square plus b square minus 2ab a square means 5 square 25, b square means root cancel out 21 25 plus 21 46 minus 2 root ab 2 5 is at 10 root 21 by 2 square 4. It is a square value. By taking 2 common 23 minus 5 root 21 by 4. 2 2's it is x square value. We also require 1 by x square so by taking 1 by x square becomes reverse order 2 by 23 minus 5 root 21 23 minus 5. So by making rationalization into 23 plus 5 root 21 by 23 plus 5 root 21 so that is asterisk it is a minus b into a plus b denominator లో a minus b into a plus b a square minus b square ఇది మనం ఓరల్ గా కూడా రాయొచ్చమా ఇది రాయాల్సిన అవసరం ఏం లేదు జస్ట్ థింక్ ఇమాజిన్ ఓరల్ గా ఆలోచించేయండి సో a square minus b square a square nothing but 529 b square 5 into 5 25 into 21 25 into 21 nothing but 525. That means it is 4 it is 4. 2 లో 2 times cancel అయిపోతుంది so that will balance your answer is 23 plus 5 root 21 by 2. It is 1 by x square we know x, we know 1 by x square if you add both of this so మనకు observe చేసి minus 5 root 21 plus 5 root 21 gets cancelled. ఇక మిగిలింది ఏంటమ్మా 23 plus 23 46 by 2 46 by 2 nothing but half of 46 that means 23. Your answer option C 23. Next 82 x is equals to under root of 7 plus 4 root 3 by 7 minus 4 root 3 then x into x minus 14 asking so by making rationalization by making x lo rationalize chestanu so 7 minus 4 root 3 by making rationalization
7 plus 4 root 3 whole square. Multiplying and dividing with 7 plus 4 root 3. 7 plus ఈ డినామినేటర్ కి అపోజిట్ సైన్ తో ఇంటూ అండ్ డివైడ్ చేస్తే 7 plus 4 root 3 హోల్ స్క్వేర్ బై కింద ఏమవుతుంది మా a plus b ఇంటూ a minus b మా a plus b అంటే 7 స్క్వేర్ మా 49 a స్క్వేర్ మైనస్ b స్క్వేర్ మా 16 3 40. ఇది 1 కాబట్టి గొడవే లేదమ్మా ఈ స్క్వేర్ కి రూట్ క్యాన్సిల్ అవుతుంది అంటే మన x వచ్చేసరికి x is equals to 7 plus 4 root 3. It is x value ma. But question asking ma x into x minus 14. That means 7 plus 4 root 3 into x minus 14. దీనిలోంచి మైనస్ 14 చేసినప్పుడు ఏమవుతుందా 4 root 3 అలానే ఉంటుంది 7 minus 14 nothing but ma minus 7 ma. దీని రివర్స్ కూడా రాసుకోవచ్చు we can write in reverse order. Then it becomes ma a plus b into a minus b. The a square minus b square ma a square అయినప్పుడు 16 3s are 48 b square అంటే 7 7s are 14 48 minus 49 nothing but ma minus 1. Your answer ma minus 1 option b minus 1. Next 83. The least number of 5 digits exactly divisible by 456. 456 to divide అవ్వాలి as well as that should be 5 digit number. If you observe ma, basically 5 digit number is least 5 digit number is 10,000 but divisible by 456 ma. 456 twice ma 912 and ma 88 0 0 450 just ma guess it ma no need to clarity ma 450 మళ్ళీ ట్వైస్ రావాలి అంటే 912 రావాలి అంటే ఇంకో 32 ఎక్స్ట్రా ఉండుంటే కనుక అప్పుడు క్లియర్ గా డివైడ్ అవుతుంది అండ్ ఆబ్వియస్ గా ఇట్ ఈస్ నాట్ డివిజిబుల్ ఇంకో 32 ఎక్స్ట్రా ఉంది ఎందుకు 880 కి 32 యాడ్ చేస్తే 912 వచ్చేస్తుందా ఓకే 912 వచ్చేస్తుంది అంటే ఇంకో 32 ఎక్స్ట్రా ఉంటే డివిజిబుల్ అంటే యువర్ ఆన్సర్ ఇస్ 10,000 ప్లస్ 32 మా 10,000 ప్లస్ 32 అంటే ఆప్షన్ సి ఆప్షన్స్ ఇవా క్లియర్ గా కంప్లీట్ గా అవసరం లేదు జస్ట్ మా గెస్ ఇట్ మా సో ఇంకో 32 ఉంటే క్లారిటీ వచ్చేస్తుంది 10,032 నెక్స్ట్ 84. The least perfect square which is divisible by each of the numbers 12 15 20 24 ma 12 15 20 24 తో డివైడ్ అయ్యే లీస్ట్ పర్ఫెక్ట్ స్క్వేర్ అన్నాడు నార్మల్ గా అయితే we can follow by LCM తీసుకొని చేయొచ్చు లేదు ఆప్షన్ వెరిఫికేషన్ మా జస్ట్ ఆప్షన్స్ లో ఫస్ట్ ఆఫ్ ఆల్ పర్ఫెక్ట్ స్క్వేర్ గా ఉండి లీస్ట్ ఉండే ఆప్షన్ చూడమా సో అమాంగ్ ద ఆల్ ఆప్షన్స్ మా 36 అన్నది లీస్ట్ as well as perfect square కూడా 60 square ma clear గా ఫస్ట్ చెక్ ఇట్ మా is it divisible by those numbers or not if it is divisible okay అదే ఆన్సర్ లేదంటే we go for next one 12 తో క్లియర్ గా divisible 12 3s 15 2s 30 15 4s divisible 20 తో క్లియర్ గా 21 20 188 160 మా 28s 24 తో క్లియర్ గా 24 1s మా 12 and 24 5 అంటే క్లియర్ గా divisible so what is your answer ma 3600 ma just to go through option verification ma next 85. The least positive integer which leaves a remainder of 2 when divided by each of the numbers 4 6 8 12 and 16 4 6 8 12 and 16 what to divide avali as well as remainder 2 ga undali so that should be least ma just ma go through option verification నార్మల్ మెథడ్ మా ఎల్సిఎం తీసుకొని we can proceed just ma go through option ఏ నంబర్స్ తో డివైడ్ చేసి మా బై రిమైండర్ 2 we are getting ma so check the first option with 4 among the options is the least one ma 4 11 44 remainder 2 okay 6 toni 6 7 42 remainder 4 వస్తుంది ma so not suitable go for 48 4th clear గా divisible not suitable 4th 4 12 48 remainder 2 okay 6 8 48 remainder 2 okay ma 8 6 48 remainder 2 12 4 48 ma remainder 2 వస్తుంది 16 3 48 remainder 2 so option C ma 50 is clearly satisfying the condition so what is your answer option C next ma 86 the value of a cube 2.75 whole cube minus 2.00 whole cube minus 0.75 whole cube is ma generally we learn the formula basically if a plus b plus c is equals to 0 then a cube plus b cube plus c cube is equals to 3abc ma if a plus b plus c is 0 ma a cube plus b cube plus c cube equals to 3abc ma so it is negative term ma the 2.75 ma
minus 2 minus 0.75 minus 2.75, 2.75 minus 2.75 0 అయిపోతుంది. And obviously this value is becoming 0. అంటే your answer but 3abc is your answer. 3abc is nothing but 3 into minus into minus plus అయిపోతుంది. So 3 into a means 2.75 into 2 into 0.75. దిస్ ఈజ్ యువర్ ఆన్సర్. 3 ఉండాలి అండ్ ఆ 3 టర్మ్స్ ఉండాలమ్మా. సో ఈ 3 ఆప్షన్స్లో 3 ఉందమ్మా, బట్ ఆ 3 టర్మ్స్ ఉండాలి. 2 ఉండాలి, 2.75 ఉండాలి, 0.75. 2.75 డబల్ టైం ఇది కాదమ్మా. ఇక్కడ 2నే డబల్ టైం ఉంది, లీవ్ దిస్. 2నే త్రిబుల్ టైమ్స్ ఉందమ్మా. ఇక్కడ 2.75 డబల్ టైమ్, లీవ్ దిస్. సో వాట్ ఇస్ యువర్ ఆన్సర్? ఆప్షన్ డి. ఆప్షన్ డి. కాంటే వీ కెన్ వెరిఫై మా. సో 3 into 2 మా 6, 6 into 0.75 ma 4.5 into 2.75. Option D. Option D is your answer ma. Next. One plus 1 by 1 minus 1 by 1 minus 1 by 2. These kind of model ma simplify from bottom to top ma. Bottom low start step by step, we should move on upwards ma. No need to write ma complete step same right ma, just to do it internally in that only ma. So it is about ma 2 1s are 2 minus 1 ma, fraction subtraction ma, cross 2 1s are 2 minus 1 ma 1 by 2. Pine reverse ma, 1 by 2 becomes as 2 by 1. 1 minus 2 ma minus 1, minus 1 by 1 and 1 by minus 1, that means 1 minus 1 ma 0. Your answer is 0. 0 nothing but ma option A. Option A 0 ma. Option A 0. Now question number 88 ma. 88. A boy was asked to find the value of 7 by 12th of a sum of money. Instead of multiplying the sum by 7 by 12, he divided it by 7 by 12. Thus his answer exceed the correct answer by 95. Find the correct answer. Find the correct answer. సో ఒక నెంబర్ 7 by 12 లో మల్టిప్లై చేయాల్సిన దాని బదులు ఇన్స్టెడ్ ఆఫ్ దట్ హీ వాస్ డివైడింగ్ విత్ 7 by 12. దట్స్ వై హిస్ ఆన్సర్ ఈస్ వాస్ గెటింగ్ మోర్. లెట్ అస్యూమ్ లెట్ నెంబర్ ఈజ్ ఎక్స్ అనుకుంటే డివైడ్ చేసినప్పుడు ఎక్కువ అవుతుందా. సో ఎక్స్ బై 7 by 12 మా, ఎక్స్ బై 7 by 12, ఎక్స్ బై 7 by 12 బికమ్స్ రివర్స్ 12x by 7. అన్ఫార్చునేట్గా ఇలా చేసామా, బట్ యాక్చువల్గా చేయాల్సింది ఏంటమ్మా 7x by 12. దట్స్ వై హిస్ ఆన్సర్ వాస్ ఎక్సీడ్స్, ఎక్కువగా ఉంది మా, మోర్ ఎక్సీడ్స్ సమ్ ఒరిజినల్ ఆన్సర్ బై 95 మా. సో 12 12 క్రాస్ మల్టిప్లికేషన్ మా, 12 12 144 minus 49 ma, 144x minus 49 ma, nothing but 95 by 12 sevens 84, that equal 95 ma. 95 gets cancelled ma, x is 84 అంటే నెంబర్ 84, బట్ క్వశ్చన్ నాట్ ఆస్కింగ్ నెంబర్ మా, క్వశ్చన్ ఆస్కింగ్ వాట్ ఈస్ ఎ కరెక్ట్ ఆన్సర్. కరెక్ట్ ఆన్సర్ నథింగ్ బట్ మనం చేయాల్సింది ఏంటమ్మా 7 by 12th of 84, 12 7 7 sevens ma 49. So your correct answer is how much ma 49. Your correct answer is 49 ma. Illa by assuming of x we can get the answer. Otherwise ma we can go one by one option verification ma. While doing option verification ma, question asking what is correct answer ma. Question asking 7 by 12th of number equals to how much? It is a question. What is correct answer? And obviously mana number ma, our answer should be 7 to cancel value. Our option should be 7 to cancel value. Among the options 7 to cancel options emunnayamma, one is 84, one is 49. Just to do అయితే 84 లేదంటే 49. ఒకవేళ 84 అయిందనుకో ఓకే, ఇఫ్ నాట్ ఆబ్వియస్గా 49 ఇస్ యువర్ ఆన్సర్. 49 ఇస్ జస్ట్ మా చెక్ ఇట్ మా. ఫర్ ఎగ్జాంపుల్ ఇఫ్ ఇట్ ఈస్ 84, ఇఫ్ ఇట్ ఈస్ 84 మా 7 12 నెంబర్ ఏమవుతుంది మా, నెంబర్ ఈస్ 12 12 144, 12 12 మా 144. బట్ వాడు ఏం చేస్తున్నాడు 7 by 12 తో డివైడ్ చేశానని చెప్తున్నాడు, అంటే ఆబ్వియస్ గా మల్టిప్లైయింగ్ విత్ 12 by 7 మా. సో 12 by 7, with 7 we can't cancel this one ma, so obviously this is not suitable ma, and the first option is not suitable, then obviously 49 is your answer ma, 49 ma. Now, by assuming of x we can get, otherwise ma by option verification also ma. Next, now we are looking ma question number 89th. If a is equals to 0 1 minus 2 minus 1 0 3, x minus 3 0 is a single matrix, then x ma, single matrix ma, single matrix అన్నప్పుడు that should be the 0 కావాలి ma, that should be the 0 ma. So 0 into 0 0 0 minus into minus ma, sorry minus into minus plus 3 3 is 9, minus 1 into
0 into minus 1 ma 0 minus 3x. So minus 2 into 3 minus 0 ma. This should be equals to 0 ma. That should be equals to 0 ma. So it is 0 into something ma 0 minus and minus plus ma 3x minus 6 equals to 0. 3x is 6 ma. That means x equals to 2. X is 2 ma. Nothing but option D. Option D. Next. Limit x tends to pi by 2 minus x into 4 tan cube x minus 3 secant cube x. Already we learned the in basic level class. Directly to the formula. Limit x tends to pi by 2 minus x a tan cube x plus or minus b tan cube x. Sorry. B secant cube x is equals to a plus or minus b. Basic formula only. Limit x tends to pi by 2 minus x. A tan cube x plus or minus b secant cube x equals a plus or minus b. So our formula same, just apply for the question. Apply for the question. But in between minus undama. So ikkada minus und here also minus. So your answer is a minus b. In the place of a 4. In the place of b 3. So your answer is 4 minus 3 nothing but 1. 4 minus 3 nothing but 1. 1 means option D. Option D. Next. Two taps A and B can fill a tank in 30 minutes and 20 minutes respectively. If both A and B are opened together, the time taken to fill the tank is. So first tap can fill the tank in 30 minutes. Second tap can fill the tank in 20 minutes. Both are open rendu open చేసినప్పుడు ట్యాంక్ ఎంతసేపట్లో ఫిల్ అవుతుంది. సో 30-20 LCM ఎంత 30-20 LCM is 60 అంటే టోటల్ వర్క్ 60 యూనిట్స్. టోటల్ ఫిల్ చేసి 60 యూనిట్స్ 30 minutes లో 60 ఫిల్ చేసిందంటే ఆబ్వియస్ గా ఎవ్రీ మినిట్ లో ఇట్ వాస్ ఫిల్లింగ్ 2 యూనిట్స్, ఇట్ వాస్ ఫిల్లింగ్ 3 యూనిట్స్. In every minute A was filling 2 units, B was filling 3 units, but both are together అన్నాడు. But 2 plus 3 5 so 60 by 5. 60 by 5 nothing but it was taking 12 minutes 12 minutes 12 minutes lo the tank will be full. 12 minutes nothing but option B. Option B 12 minutes. Next. 92 a track is in the form of a ring a track is in the form of ring ring model lo undi ani cheptunanu. The outer and inner circumference are 506 and 440 meters respectively. The width of the track is ఈ మోడల్లో ఉంది మా ట్రాక్. ఇట్ ఈస్ మా సెంటర్, ఇన్నర్ రేడియస్ స్మాలర్, క్యాపిటల్ రేడియస్ అవుటర్ రేడియస్ క్యాపిటల్. సో మనకు అడిగిందేమో విడ్త్ ఆఫ్ ద ట్రాక్. ఈట్ విడ్త్ దిస్ విడ్త్ this width we require. Nothing but from the total capital we should subtract the smaller. It is smaller. So width is nothing but capital R minus smaller. That thing we require. That thing we require. Now that purpose we know outer circumference, inner circumference. So 2 pi capital R minus 2 pi smaller. By taking 2 pi as a common, capital R minus smaller. We know that already outer and inner 506 minus 440 506 minus 440 and 66 so this equals to 66. All the options are in terms of pi. Kabatti pi 22 by 7 no need right 233. So it will say minus r minus r equals to 33 by pi 33 by pi annappudu option B option B 33 by pi. Next. 93. In triangle ABC A30 B90 AB5, it is repetition AB5, the BC is now 30 90 అని చెప్పామంటే ఆబ్వియస్ గా దట్ ఇస్ మా రైట్ యాంగిల్ ట్రయాంగిల్. ABC the 90 30 90 అంటే it should be 60. It should be 60. AB is 5. It is 5. Question asking what about BC?
What about BC ma? So obvious ka angles ma, angles 30 degrees, 60 degrees, 90 degrees, that means they are in the ratio 1 is to 2 is to 3. Angles are in the ratio of 1 is to 2 is to 3. Angles 1 is to 2 is to 3 ratio ఉన్నప్పుడు sides ma, sides are in the ratio of 1 is to root to 3 is to 2. 1 is to root 3 is to 2 ma. Angles are in the ratio 1 is to 2 is to 3, then sides will be in the ratio 1 is to root 3 is to 2 ma. So 30 degrees opposite ఉంది ఏంటమ్మా BC. BC ma, 30 degrees opposite ఉంది BC ma. So it is reference to BC ma. 60 opposite ఉంది ఏంటమ్మా AB. It is reference to AB ma. AB ma. So already we know AB value ఎంత ma 5. 5. We require BC value ma. So if root 3 is equals to 5, then 1 equal to how much ma? If root 3 అంటే 5 అయినప్పుడు 1 ఎంత అవుతుంది? 1 will be equal. So by cross multiplying 5 by root 3. Your answer ma 5 by root 3. 5 by root 3 nothing but ma option C. Option C ma 5 by root 3. Question number 94. If n of s denotes the number of elements in the set, n of a 20, n of b 40, n of a union b 50, then n of a intersection b ma. We learn the basic formula n of a union b is equals to n of a plus n of b minus n of a intersection b ma. N of a union b formula n of a plus n of b minus n of a intersection b ma. So n of a union b we know already it is 50 ma. N of a 20, n of b 40. This thing we require 20 plus 40 ma 60, అది వస్తే ప్లస్ మా ఇది వెళ్తే మైనస్ 60 minus 50 ma 10. 10 nothing but option C. Option C ma 10. Next, now we are looking ma question number 95. In a triangle the sum of two angles is, it is ma 80 degrees ma. The sum of two angles is 80 degrees and their difference is 20. The smallest angle of the triangle is, question asking ma smallest ma. So whenever ma sum is 80 and difference is 20 ma, so from the two ma, let x y a b ala anukuntu ma, one angle is sum plus difference by 2, one more angle is sum minus difference by 2. That means one angle is 80 plus 20 by 2, one angle is 80 minus 20 by 2. 100 by 2 ante 50 degrees, 80 minus 20 ma 60 by 2 అంటే 30 degrees ma. Sum of three angles in a triangle ma 180 degrees. 50 plus 30, 80 పోతే balance is 100 degrees ma. We require not all the angles ma. We require ma smallest angle ma. Smallest angle nothing but ma 30 degrees. Smallest one ma 30 degrees. Next, x belongs to R, mod of x minus 1 equal 3 then ma. So mod of x minus 1 equal 3, then x belongs to అన్నాడు. Now x belongs to చూద్దామా, just మా option verification ma. Mod of x minus 1 equals to 3. As per first option, x should be lies in between of minus 2 and 4 ma. For example, if you take the minus 1, ma minus 1 తీసుకున్నప్పుడు minus 1 ma minus 2 అవుతుంది. And obvious గా minus 2 అంటే mod 2 ma. 2 is not equal to 3. That means option A not suitable. Option B, by taking option B also same condition, not suitable. Option C minus 2, by taking minus 2 ma minus 2 minus 1 minus 3, mod లో ఉంది కాబట్టి 3 ma, 3 and 3 equal. First term కి okay satisfy ma. Second term 4 minus 1 ma 3, mod 3 nothing but 3. So option C ma clear గా satisfying ma. Option C was satisfying the condition ma. Next, 97. If the third and fifth terms of a geometric progression are 12 and 48 respectively, then the second term in it is, question asking what is the second term ma. Geometric progression ma third and fifth term ma t5 ma. t5 is nothing but ar power 4, t3 nothing but ma ar square. This equals to 48, this equals to 12 ma. So by doing the division ma, a gets cancelled, r square cancel, one more r square will balance ma 12 fours. If r square is 4 ma, then r equals to 2. If r is 2, r ఇక్కడ substitute చేసి ma 2 square అంటే 4, 4 లో 3 times ma, so a equal to 3. But question asking ma second term, what is the t2 ma? T2 is nothing but ar.
ఇక్కడ ఎంత ఉంటే పవర్ దానికైనా 1 తక్కువ ఉండాలి మా 2 ఉంది కాబట్టి 1 ఇక్కడ 3 ఉంటే 2 మా AR power n minus 1 basic form ma. So AR nothing but 3 into 2 ma 6. Your answer is ma 6. Option B 6. Next. Limit extends to 0 x by root 1 plus x minus root by 1. So limit extends to 0 by making rationalization ma x into root of 1 plus x plus root of 1 minus x. సో సేమ్ టర్మ్ తో దట్ మీన్స్ ఆపోజిట్ సైన్ తో మల్టిప్లై చేస్తాం కాబట్టి a ప్లస్ బి ఇంటూ ఏ మైనస్ ఏ స్క్వేర్ మైనస్ బి స్క్వేర్ మా ఏ స్క్వేర్ అన్నప్పుడు రూట్ క్యాన్సిల్ అయిపోతుంది అంటే మిగిలిది ఏంటమ్మా ఇక్కడ 1 ప్లస్ ఎక్స్ మైనస్ బి స్క్వేర్ మా 1 మైనస్ ఎక్స్ మా 1 ప్లస్ ఎక్స్ మైనస్ సో ప్లస్ 1 మైనస్ 1 మా గెట్స్ క్యాన్సిల్ x plus x ma 2x. సో ఈ డినామినేటర్ బదులు we will get ma 2x and x కూడా క్యాన్సిల్ అయిపోతుంది x also gets cancelled. Now limit extends to 0 ma x 0 అయిందంటే 1 plus 0 1 1 minus 0 ma 1 1 plus 1 by 2. So 2 by 2 nothing but your answer is ma 1. Answer is 1 nothing but option B ma. Option B answer is 1. 99. A, B and C are points in a circle with center O. If angle AOC 130, angle ABC. A, B, C, center O ma. Angle AOC 130 ma. It is 130 degrees. Question asking ma angle ABC ma. What is the angle here? What is the angle here? If you take that, some P ma, if you take the P ma, so center దగ్గర యాంగిల్ మా ఈ యాంగిల్ కి డబుల్ ఉంటుంది సో ఇఫ్ ఇట్ ఈస్ 130 మా దిస్ షుడ్ బి 65 సో ఇట్ ఈస్ 65 డిగ్రీస్ మా 65 డిగ్రీస్ ఇట్స్ 65 నౌ ఇఫ్ యు అబ్జర్వ్ మా ఏ బి సి పి మా ఏ బి సి పి is cyclic quadrilateral ma it is cyclic quadrilateral cyclic quadrilateral లో sum of opposite angles should be 180 ma sum of opposite angles 180 ma ఇది 65 ma దీనికి ఆపోజిట్ ma angle P plus angle B ma angle P plus angle B is equals to 180 ఉండాలి ఇది ఆల్రెడీ 65 అయింది ma this 65 and this should be 115 degrees so angle B ma angle ABC nothing but angle B ma that is 115 degrees option D ma option D 115 degrees next 100 a tower is height of 100 feet if two boys are standing on both sides of the tower observe the top with angle of elevation 30 and 45 the distance is so a tower is height the tower two sides boys tower height is 100 there both sides unnaru one person observing with 30 degrees angle one more person observing with 45 degrees angle 45 అని చెప్పినప్పుడు tan 45 is 1 అంటే height sorry opposite side and adjacent side both are equal ma ఇది 1 part ఉండుంటే ఇది కూడా 1 part if it is 100 it should be 100 because tan 45 equals to 1 ma tan 45 is 1 అన్నప్పుడు opposite to adjacent ma రెండు సేమ్ గా ఉంటాయి both are in 1:1 ratio okay 100 ఉంటే ఇది కూడా 100 now tan 30 ma what is the tan 30 value ma tan 30 is 1 by root 3 1 by root 3 so if it is one part this should be root 3 parts so if one part is 100 then what about root 3 parts ma 100 root 3 so it is 100 root 3 it is from here to here 100 root 3 from here to 100 bar. So question asking the distance between if two bars standing on both sides question asking the distance is validama distance ఇది వాళ్ళ distance 100 root 3 plus 100 ma by taking 100 common root 3 plus 1 100 into root 3 plus 1 option C option C ma 100 into root 3 plus 1 next the probability of drawing a card which is a spade or a king from a well shuffled pack of cards so
total pack low 52 cards. From that we are selecting one card, so 52 c1, 52 c1, that should be spade or king. How many spades ma? 13 spades ఉంటాయమ్మా. సో అంటే 13 c1 or అని చెప్పినప్పుడు we should write మా plus kings. Total గా 4 kings we are having మా, బట్ ఒక king దీంట్లో కౌంట్ అవుతుంది, బ్యాలెన్స్ మా 3 c1. 13 nc1 equals to n ma, 13 c1 అంటే 13 ma, 13 plus 3 ma, 16 by 52, 16 by 52. We can cancel in 4 table, but options ma without cancellation ma, 16 by 52 and option D, option D 16 by 52. Next 102, 1 cube plus 2 cube plus 9 cube so on up to 9 cube equal to 2025, then the value of 0.11 cube 0.2. So if you observe ma, first one can I write ma 0.11 into 1 whole cube. Second term ma 0.11 into 2 whole cube, so on 0.11 into 9 whole cube. So we can break it by 0.11 into 1, 0.11 into 1 and 0.11 into 2. So if you observe, in every term 0.11 is common. By taking 0.11 whole cube by taking common, 0.11 whole cube by taking common, what is the balance by here? 1 cube plus 2 cube plus 3 cube, so on up to 9 cube. Already we know that ma, this value is equals to 2025. 11 cube ma 1331 ma, so point ఉంది కాబట్టి 0.001331 ma, 0.0013. So rough we can multiply or roughly we can guess it also ma. So 0.133 ma, 2 13 2 ma 26 ma, so 26 లో దగ్గర ఉంటుంది, 26 దగ్గర అంటే 2.695, 2.695, option B. Next ma 103. If the product of the matrices A and B is a null matrix, and a 0 0 0 0 null matrix, and the differ by it is theta and pi, that is printing mistake ma, theta and pi differ by. So if the A and B were product of the matrix in null matrix, then theta and pi differ by. Question asking theta and pi differ by, he was asking ma. Now by multiplying that ma A B, by doing product ma, horizontal into vertical ma, addu varusa into nilu varusa, horizontal to vertical ma. So cos square theta cos square pi plus cos theta sin theta into cos pi sin pi, cos theta sin theta into cos pi sin pi ma. So no need to calculate ma. Here actually one more term here you will get ma, one more term here, one more term. No need to do entire ma. Just once observe here, once observe ma. Among this ma, among this what is the common ma? Cos theta here there, cos pi here also there also. So by taking common, just we are talking only first term, by taking cos theta into cos pi common తీసుకుంటే you will get ma cos theta into cos pi, cos theta finish, cos balance plus sin theta into sin pi ma, nothing but cos A cos B plus sin A sin B, nothing but cos of A minus B ma. That means cos theta into cos pi into cos of theta minus, sorry, cos of theta minus pi. But question was saying null matrix, this thing should be 0 ma, this thing should be 0. అలా ఉన్నప్పుడు theta minus pi differ by, this theta minus pi bar, the theta minus pi differ by. So that is the even multiple of pi by 90 degrees, odd multiple of 90 degrees, odd multiple of pi, even multiple of pi bar. So cos లో 0 ఎప్పుడు వస్తుంది మా, cos 90 0 మా, cos 90 is the 0 మా. cos 90 0 అయ్యింది అంటే మళ్ళీ cos 270 మా. సో ఆబ్వియస్ గా odd multiple of pi by 2, nothing but option B ma, option B ma, odd multiple of pi by 2. Now we are looking question number 104. If the set of 1
x 1 minus x is a linearly independent set of vectors in a vector space V of all polynomials over the field of real numbers. The set then the set is ma. So ఇక్కడ మా set లో we are having three elements ma. Three elements కూడా the three subsets also కూడా linearly independent అవుతుంది because that is మా vector space లో అన్ని linear independent అవుతుంది as well as that is finite combination. So directly ma that is a basis of V, a basis of V ma. Next, now we are looking question number 105. The angle between the lines 2x square plus 3y square plus 5xy plus 7y plus 4 equals 0. So whenever the equation ma ax square plus by square plus 2hxy plus 2gx plus 2fy plus c equals 0, the theta ma tan theta is equals to 2 into under root of h square minus ab by a plus b ma. 2 into under root of h square minus ab by a plus b ma. So whenever the given equation ma ax square plus by square are model lo unnappudu, now if you observe the question ma, in the place of a ma, in the place of a your value is 2 ma, in the place of b 3, in the place of 2hxy ma 2h equals to 5 and h is equals to 5 by 2. We require these only ma. G and f ma no need to here because we are finding only angle ma, right ma. Now by substituting that 2 into under root of h square 5 square by 12 square ma 25 by 4 minus ab ma 3 into 2 ma 6 by a plus b ma 2 plus 3 ma 5. 25 6 4 24 ma 25 minus 24 అన్నప్పుడు 1 by 4 ma 2 into root of 1 by 4 by 5. Root 1 by 4 nothing but 1 by 2 ma. Anyway this will gets cancelled, so 1 by 5 tan theta equals to 1 by 5 ma. Tan theta ma, tan theta equals to 1 by 5, but అని tan inverse చెప్పాడు కాబట్టి theta equals to tan inverse of 1 by 5 ma. Tan inverse of 1 by 5 nothing but option A, option A ma, tan inverse of 1 by 5. Next, the center of the sphere x square plus y square plus z square minus 2x plus 4y minus 6z, it is ma 13 ma 13. So x minus a whole square plus y minus b whole square plus z minus c whole square ma. Whenever ma x minus whole square plus y minus b whole square plus z minus c whole square, this kind of form is there ma. The center is a b c ma. Center is ma a b c, a b c is your center ma. So this one ma x square minus 2x ma, minus 2x from this 13 ma we can split as 1. Here ma minus 2 into 1 into x ma minus 2ab term, minus 2ab ma minus 2ab. So minus 1 అవుతుంది and obvious గా that should be 1 because we can take it as ma x minus 1 whole square ma, x minus 1 whole square ma. It is ma this one 2 into 2 into y ma 2 into 2. So this is 2 but plus ఉంది ma, plus 2 ఉంది అంటే y plus 2 whole square అవుతుంది ma, అంటే second term is minus 2. This one ma 2 into 3 into z ma, అంటే z value ma sorry third c term is ma negative ఉంది కాబట్టి y minus sorry z minus 3 whole square nothing but ma 3. 1 minus 2 and 3 ma 1 minus 2 and 3 nothing but ma option B, option B. Next, 107, the simple value of tan 1 tan 2 tan 3 so on tan 89 ma. So here ma tan 1 tan 2 tan 3 so on up to tan 89 ni we can write ma tan of 90 minus 1 ma, tan of 90 minus 1 theta, tan of 90 minus theta and cot theta. So this one will becomes as cot 1. So tan 1 వస్తుంది అక్కడ cot 1 మా ఇన్వర్స్ ఫంక్షన్స్ మా. సో ఆబ్వియస్ గా tan 1 cot 1 gets cancelled, tan 2 cot 2 మా ఇలా అన్ని క్యాన్సిల్ అయిపోతాయి మా. సో ఎంటైర్ వాల్యూ ఇస్ మా 1 because in between tan 45 will balance ma, tan 45 will balance, obvious ka what is the answer ma 1 1.
Next, now we are looking at question number 108 ma. Integration of x plus sin x by 1 plus cos x into dx ma. So that one we can write it ma, x by 1 plus cos x into dx plus integration of sin x by 1 plus cos x dx ma. So by multiplying 2 and ma, half into x secant square x by 2 dx integration of tan x by 2 into dx ma. That means ma, x tan x by 2 plus c, x tan x by 2 plus c, nothing but option D. Option D ma. Next, 109. If alpha and beta are the roots of ax square plus bx plus c equals 0, then 1 plus alpha and 1 plus beta ma. So whenever ma equation is ax square plus bx plus c equals 0 ma, then roots alpha beta ma. Whenever roots ma alpha beta, sum of the roots ma alpha plus beta, sum of the roots minus b by a, product of the roots ma alpha beta equal to c by a ma. Sum of the roots ma minus b by a, product of the roots ma c by a. But question asking ma 1 plus alpha into 1 plus beta. By multiplying ma 1 into 1 1, 1 into beta beta plus alpha ma. So alpha plus beta plus alpha beta alpha. So 1 alpha plus beta, sum of the root, but sum of the roots ma minus b by a, product of roots ma c by a, and ఏమవుతుంమా a minus b plus c by a ma, a minus b plus c by a minus b plus c by a, nothing but option B. By taking 1 by a పక్కన రాసుకుమా, a minus b plus c by a, option B ma. Next, the series 1 by 1 into 2 plus 1 2 by 3 into 4 plus 3 by 5 to 6 so on infinite ma is divergent, convergent, oscillating ma. So choose చెప్పేది ma, that was continues to infinite అవుతుంమా, obvious గా divergent ma. Yes ma, by observation decide that we can decide that, but there is a divergent one. Next, the sum of infinite terms in geometric progression is ma. Question asking ma geometric progression lo sum of infinite terms ma. In geometric progression ma, sum of infinite s infinity is equals to a by 1 minus r ma. So a ma clear value 5 by 8, r is nothing but ma t2 by t1, second term by first term, and 1 by 2 divide by 5 by 8 ma. That will becomes reverse into 8 by 5, 2 fours, r value of 4 by 4, s infinity equal a by 1 minus r bar, nothing but that means 5 by 8, 1 minus r, 1 minus 4 by 5, into the 5 minus 4 ma 1 by 5. So this is 1 by 5 ma. That means 5 by 8 into 5 by 1 ma, 25 by 8, 25 by 8, nothing but ma option B. Option B ma 25 by 8. S infinity equals to a by 1 minus r. Next, 112 ma. If a is equals to 0 minus 1 minus 1 0, then a power 25 is ma, a power 25 ma. If you take the a square ma, if you take the a square, 0 minus 1 minus 1 0 into 0 minus 1 minus 1 0 ma. By multiplying that ma, 0 into 0 0, minus 1 into minus 1 ma plus 1, 0 into minus 1 ma 0 and 0, minus 1 into 0 ma 0, 0 into minus 1 ma 0, minus 1 into minus 1 ma plus 1 and 0, nothing but 1 0 0 1 ma. 1 0 0 1 is nothing but I ma, identity matrix. So I 1 0 0 1 equals to I, we know that ma. So for multiplying with ma, a cube is nothing but a square into a ma, a square all we know I into a, you will get ma again a only. So whenever power is odd number ma, we are getting ma a only ma. When power is odd we are getting a. And the same was repeating ma, same was repeating, nothing but ma option C, sorry option B ma, option B. Next,
for a certain frequency distribution, arithmetic mean 26.5, median 28.75 with the mode is, we learn the basic formula mode equals to 3m minus 2am. It is basic shortcut mode equal to 3 median. It is m is nothing but median 3 median minus 2am. So by substituting that 3 into 28.75 minus 2 into 26.5 26 double and 52, half and half 3 this 53, 28 3 is 84 84, 0.75 2 3 times and 2.25 so 84 2.25 and 86.25, 0.25 all options 0.25 then 6 minus 3 3, 33.25 33.25 nothing but option B, 33.25. Next 114, tickets are numbered 1 to 100. If one ticket is drawn at random, what is the probability of getting a number exactly divisible by 3 or 7? So probability, question asking probability అని చెప్పినప్పుడమ్మా requirement by total, so denominator లో 100 denominator లో 100 requirement by total ఇక్కడ by observation ఈజీగా చెప్పొచ్చు ఆప్షన్ డి ఇస్ ఆన్సర్. ఇక్కడ డినామినేటర్స్ ఎక్కడ లేవమ్మా, దేర్ ఇస్ నో డినామినేటర్స్ బై అబ్జర్వేషన్ వీ కెన్ డిసైడ్ 43 by 100 బట్ వీ కెన్ డూ ఇట్ ఆల్సో సమ్టైమ్స్ క్లియర్ క్యాన్సర్ కావడం ఛాన్సెస్ కూడా ఉంటాయి కాబట్టి సో ప్రాబిలిటీ బేసిక్ రిక్వైర్మెంట్ బై టోటల్. సో వాట్ ఆర్ ద మల్టిపుల్స్ ద డివిజిబుల్ బై 3 or 7 3 or 7 సో 3 multiples of 3 nothing but 3 table numbers 3 6 9 12 అలా 100 వరకు అమ్మా 333 is 99 333 is 99 అంటే 3 multiples 33 ఉంటాయి బికాస్ అప్ టు 100 తీసుకోవాలి. వెరాస్ మల్టిపుల్స్ ఆఫ్ 7 7 14s 98 7 40s 98 750 క్రాస్ అయిపోతుంది. సో 7 14s అంటే దిస్ షుడ్ బి 14 బట్ కామన్ మల్టిపుల్స్ రెండు చోట్ల కౌంట్ అవుతుంది 3 and 7 3 LCM of 3 and 7 21 టేబుల్లో వచ్చే నెంబర్స్ రెండు చోట్ల కౌంట్ అవుతాయి కాబట్టి అవి డిడక్ట్ చేయాల్సి. సో మల్టిపుల్స్ ఆఫ్ 21 5s 105 21 4s 84 సో అంటే కామన్ గా 4 వస్తాయి. సో 33 plus 44 సో 33 plus 14 47 minus 4 because repetition 47 minus 4 43 there out of 100. Your answer is 43 by 100. సో డైరెక్ట్ గా చూసుకుని చెప్పేది అప్రోచింగ్ వీ హ్యావ్ టు నో దట్ అప్రోచింగ్ కొంచెం చేంజ్ చేసి మనకు ఐడియా ఉండదు రైట్. నెక్స్ట్ compute the standard deviation for the following 11 12 13 14 15 so standard deviation SD standard deviation equal to root of variance how can we get the variance sigma x minus x bar by n minus 1 sigma x minus x bar by n. So to get the x bar nothing but mean, x bar nothing but mean. What is the mean you will get sigma x minus x bar whole square by mean. To get the x bar mean nothing but sum of that numbers divide by number of terms sum of the numbers by divide. So by doing the addition overall ఎంత వస్తుందో అడిషన్ చేస్తే 10 20 30 40 50 60 70 80 90 110 130 6 10 15 21 28 36 45 46 130 plus 46 176 but overall the terms are మనకు 11 to 21 11 to 21 అన్నప్పుడు ఓవరాల్ గా 11 టర్మ్స్ 11 ones x bar is 16 but sigma x minus x bar whole square so 11 minus 16 11 minus 16 minus 5 whole square 25. Next 12 minus 16 minus 4 whole square 16. 13 minus 16 9. 14 minus 16 4. 15 minus 16 minus 1 whole square 1. 16 minus 16 0. Same 17 to mali same repetitions అవుతుందా నెగటివ్ హోల్ స్క్వేర్ అంటే పాజిటివ్ కాబట్టి మళ్ళీ సేమ్ repetitions అవుతుందా 1 plus 4 plus 9 plus 16 plus 25
divide by n minus 1 ma 11 minus 1 ma 10 terms, n minus 1 ma 11 minus 1 ma 10 terms. So 25 about 25 35 41 50 54 55 55 110 110 by 11 ma 110 by 11 nothing but ma 11 ma, but root we require ma option A root 11 ma root 11. Next 116, A and B finish a work, A and B finish a work separately in 45 and 40 days respectively. Both of them started this work, but after some days, A left, point is capital A. But after some days, A left. B finishes the rest of the work in 23 days. After how many days did A leave? So A, B, either start. A and B both are started. But after some days he was left. B still he was in the duty for 23 days. So either start a year, but after some days A was left. B still in the duty 23 days. And question asking after how many days A left. So వాళ్ళిద్దరూ కొన్ని days job చేసినట్టు. So A can complete the work in 45 days. B can complete the work in 40 days. 45 40 LCM 5 9s 5 8s 72 5s 360. సో టోటల్ వర్క్ వచ్చేసరికి 360 యూనిట్స్ అమ్మా. టోటల్ వర్క్ 360. 45 లో 8 టైమ్స్, 40 లో 9 టైమ్స్. సో A was doing every day 8 units, whereas B was doing every day 9 units. బట్ క్వశ్చన్ ఏం చెప్పాడు, లాస్ట్ 23 డేస్ బి ఒక్కడే ఉన్నాడు. సో ఇన్ దాట్ 23 డేస్ లో బీ కెన్ డూ హౌ మెనీ యూనిట్స్ బి ఎవ్రీడే 9 యూనిట్స్ 23 ఇంటూ 9 180 ప్లస్ 207. 207 బి అలోన్ చేశాడు. రిమైనింగ్ వర్క్ డన్ బై బోత్. రిమైనింగ్ 360లో 207 ఓన్లీ డన్ బై బి. ఇంక బ్యాలెన్స్ ఎంతమా 93 ప్లస్ 60 153. These 153 units done by both of them A and B. Every day A was doing 8 units, B was doing 9 units. Overall 8 plus 9 17 units. Every day they are doing 17 units. So 153 by 17 17 9 times 9. And వాళ్ళు combined గా 9 days జాబ్ చేశారు. తర్వాత A వెళ్ళిపోయాడు. సో దే వర్క్డ్ ఫర్ 9 days combined. That means A was worked for 9 days only. 9 days. Option D. Option D. Next. The value of 1 by 30 plus 1 by 42 if you observe this one first term, if you observe that is we can write 1 by 5 into 6 plus 1 by 6 into 7 plus 1 by 5 6 6 7 7 8 1 by 10 into 11. Now we are talking about first term, then we should go for next term. Now whenever this was 1 by 5 into 6 we can break it as 1 by 5 minus 1 by 6, because by doing back you will get same 6 minus 1 5 by 6, 6 minus 5 1 by same you will get. So this one we can break it as 1 by 6 minus 1 by 7. In the same way 1 by 10 minus 1 by 11. Actually no need, right just whenever the continuous pattern only first and last will balance. That is directly we can get the okay now here negative 1 by 6 positive 1 gets all this will get cancelled. So only balance will be first and last term. 1 by 5 minus 1 by 11 nothing but 11 minus 5 6 by 55. Regarding the first term answer is 6 by 50. Come to the second term. Second term 1 into 2 into 4 nothing but 8. 8 nothing but it is 2 cube. It is 2 4 the 8 8 64 nothing but 4 cube 6 cube so on. Divide by 9 3 is 27 nothing but 3 cube. It is 12 into 8 but 216 nothing but 6 cube. It is 9 cube so on. Power 1 by 3. Power 1 by 3. So it 2 cube 4 cube 6 cube it 2 cube 2 into 1 whole cube we can write. It is 2 into 2 whole cube. It is 2 into 3 whole cube. And obviously 2 cube is common. By taking 2 cube is common, 1 cube plus 2 cube and so on. ఇక్కడ 3 cube common by taking 3 cube is common, 1 cube plus 2 cube so on, whole to the power of 1 by 3. So these are same common gets cancelled. 2 by 3 whole cube and power 1 by 3. These 3 gets cancelled. The answer is 2 by 3.
So second term answer is 2 by 3. Already we got 6 by 55 plus 2 by 3 ma. And 18 plus 110 ma 128. 128 by 165 nothing but మా ఆప్షన్ సి. ఆప్షన్ సి మా. సో ఇక్కడ మా వెన్ ఎవర్ మా కంటిన్యూ 5 6 6 7 7 కంటిన్యూ ప్రోడక్ట్ ఉన్నప్పుడు ఈ లైన్ స్ప్లిట్ చేద్దాం డైరెక్ట్ గా ఫస్ట్ టర్మ్ మైనస్ లాస్ట్ టర్మ్. ఫస్ట్ టర్మ్ ఈస్ 1 by 5 మైనస్ లాస్ట్ టర్మ్ ఈస్ 1 by 11. నో నీడ్ రైట్ ఫర్ దిస్ స్టెప్స్. డైరెక్ట్లీ యూ కెన్ మూవ్ ఆన్ మా. డైరెక్ట్లీ యూ కెన్ మూవ్ ఆన్. నెక్స్ట్ క్వశ్చన్ నెంబర్ 118. అండ్ రూట్ ఆఫ్ 6084 ఈక్వల్ 78 దెన్ ద వాల్యూ ఆఫ్. నా ఒకసారి నువ్వు జాగ్రత్తగా చూసినమ్మా మనకి ఇచ్చిన క్లూ 6084 మా. ఎవ్రీ రూట్ లో కూడా సేమ్ 6084 అవే నెంబర్స్ ఉన్నాయమ్మా. జస్ట్ డెసిమల్ వచ్చింది తప్పితే మిగతా అంతా సేమ్ గా ఉందమ్మా. సో మనకు క్లియర్ గా తెలుసమ్మా అండర్ రూట్ ఆఫ్ 6084 ఈక్వల్ 78. కాబట్టి ఎవ్రీ టర్మ్ ఆన్సర్ ఫస్ట్ టర్మ్ ఆన్సర్ ఆల్సో 78 మా ప్లస్ సెకండ్ టర్మ్ ఆన్సర్ ఆల్సో 78. నెక్స్ట్ టర్మ్ ఆన్సర్ ఆల్సో 78. నెక్స్ట్ టర్మ్ ఆన్సర్ ఆల్సో 78. జస్ట్ మన పాయింట్ ప్లేస్ చేయాలమ్మా. జస్ట్ వీ హ్యావ్ టు పుట్ ద పాయింట్ మా. జస్ట్ సింపుల్ గా గుర్తుపెట్టుకోమా రూట్ లో ఎన్ని నెంబర్స్ కి పాయింట్ ఉంటుందో అవుట్ సైడ్ హాఫ్ ఆఫ్ ద నెంబర్స్ కి పాయింట్. సింపుల్ లాజిక్. ఇలాంటి మోడల్లో రూట్ లో ఎన్ని నెంబర్స్ ఉంటుందో అవుట్ సైడ్ హాఫ్ ఆఫ్ ద నెంబర్స్ వస్తామా. ఇక్కడ ఎన్ని నెంబర్స్ కి పాయింట్ ఉందమ్మా 2 నెంబర్స్ అంటే అవుట్ సైడ్ హాఫ్ అంటే 1 నెంబర్ కి వస్తామా 7.8. ఇక్కడ 4 నెంబర్స్ మా ఆన్సర్ లో 2 నెంబర్స్ కి వస్తుంది అంటే 0.78. ఇక్కడ 6 నెంబర్స్ కి ఉందమ్మా అండ్ ఆన్సర్ లో 3 నెంబర్స్ కి రావాలి 1 2 1 more 0 మా 0.078. ఇక్కడ 8 నెంబర్స్ కుందమ్మా అంటే ఆన్సర్ లో 4 నెంబర్స్ కి రావాలి అంటే 0.00 బికాస్ 4 నెంబర్స్ 0.0078 మా. నా ఇది 7 తో బిగిన్ అయింది మిగతా అన్ని 0 తో మా అంటే 7 పాయింట్ ఆప్షన్స్ లో 8.8.9.8 మా. ఒకసారి ఎనీవే లాస్ట్ డిజిట్ ఈస్ 8 బట్ ఆల్ ద ఆప్షన్స్ ఆర్ 8 ఉన్నాయమ్మా. సో సెకండ్ డిజిట్ ఐడియా వస్తే మనకు ఆన్సర్ వచ్చేసమ్మా. నా సెకండ్ డిజిట్ మా 7 + 8 15 అంటే 5 వస్తుందమ్మా. 5 8 తో ఎండ్ అవుతుంది. 5 8 తో ఎండ్ అవుతుంది ఆప్షన్ బి. ఇంకా పూర్తిగా ఏం అవసరం లేదు ఆప్షన్ బి. నెక్స్ట్ 119 మా. ఇఫ్ a equals to 5 + 2 root 6 then the value of root a minus 1 by root a is. So a value this one we can split as root 3 whole square plus root 2 whole square plus 2 root 3 into root 2 nothing but a square plus b square plus 2ab format lo undama. So that means a is equals to root 3 plus root 2 whole square ma. root 3 plus root 2 whole square ఇది a but we require root a కావాలి మా. by taking root a ma by taking root a square root will gets cancel ma. ఇది root a value ma. ఇంకా 1 by root a కూడా కలమా. సో what is the 1 by root a ma డిఫరెన్స్ 1 కాబట్టి రూట్ 3 మైనస్ రూట్ 2 ఏ వాల్యూ రూట్ 3 ప్లస్ రూట్ 2 1 బై ఏ మా రూట్ 3 మైనస్ రూట్ 2 బట్ క్వశ్చన్ ఆస్కింగ్ డిఫరెన్స్ ఆఫ్ దట్ మా అంటే రూట్ 3 ప్లస్ రూట్ 2 మైనస్ రూట్ 3 మైనస్ రూట్ 2 మా ప్లస్ రూట్ 3 మైనస్ రూట్ 3 గెట్స్ క్యాన్సిల్ మా రూట్ 2 మైనస్ ఇటు మైనస్ మా ప్లస్ రూట్ 2 ప్లస్ రూట్ 2 మా 2 రూట్ 2 2 రూట్ 2 నథింగ్ బట్ ఆప్షన్ ఏ. ఆప్షన్ ఏ. నెక్స్ట్ option A. Question number 120 ma 120. The average weight of 3 men A, B, C is 84 kgs. If one man ma D ma one more man D joined the team, the average now becomes 80 kgs. If another man E whose weight 3 kg more than that of D replaces with A, then average weight of B, C, D becomes 79. What is about A ma? Question asking ma A ma. ఫ్రమ్ ద ఫస్ట్ సెంటెన్స్ మా ముగ్గురు ఉన్నారు యావరేజ్ 84 అన్నాడు అంటే వాళ్ళ సమ్ వచ్చరికమ్మా ఏ ప్లస్ బి ప్లస్ సి సమ్ 84 3 టైమ్స్ మా నథింగ్ బట్ 240 ప్లస్ 12 మా 252. నెక్స్ట్ డి జాయిన్ అయ్యారు మా సో ఏ ప్లస్ బి ప్లస్ సి ప్లస్ డి వెన్ 4 మెంబర్స్ మా యావరేజ్ యువర్ సేయింగ్ మా 80 అంటే సమ్ షుడ్ బి 80 into 4 మా 320. ఇక్కడ ఎక్స్ట్రా పర్సెంట్ డి సో ఎక్స్ట్రా వెయిట్ అంతా డీని మా ఎంతమా 48 + 20 = 68. డి 68 ఈ అని చెప్తున్నాను అండ్ ఈ వెయిట్ ఈస్ 3 kg మోర్ దాన్ డి మా అంటే ఈజ్ 71 ఈజ్ 71 మా రైట్ మా అండ్ వన్ మోర్ కండిషన్ మా and E replaces A, then average weight of B, C, D, E becomes 79 kgs ma. B, C, D, E becomes 79 kgs ma. So E వెళ్ళిపోయి A వచ్చేస్తున్నాం సారీ A వెళ్ళిపోయి E వచ్చాడు మా అంటే B, C, D, E ma. Whenever these 4 persons ma average 70 and sum should be 79 4 times ma 280 plus 36 ma 316.
316 ma. Question asking what about ma a value ma a ma. So already we know that ma ikkada d68 is 71 ma. 68 plus 71 ma 139. 139 minus chese b plus c is equals to 316 minus 139 ma 7 7 ma 177 b plus c 177 ma. By substituting 177 here becomes minus ma 23 52 ma 75. So a value ma 75 kgs. Option c ma a value ma 75 kgs. Next 121 ma. A spherical ball of lead 3 centimeters diameter ma. Diameter 3 is melted and recast into three spherical balls of diameter 2 of these 1.5 and 2 respectively. Then the diameter of the third ball is so first one larger spherical ball దీని రేడియస్ వచ్చేసరికి 3/2 ఇట్ ఈస్ మెల్టెడ్ అండ్ మేకింగ్ మా స్మాలర్ విత్ 3 ప్రిపేర్ చేసామా రేడియస్ వచ్చేసరికి డయామీటర్ 1.5 అండ్ 3/2 మా దాంట్లో హాఫ్ రేడియస్ మా సో దిస్ రేడియస్ ఈస్ 3/4 అండ్ దిస్ రేడియస్ మా డయామీటర్ 2 అన్నాడు అంటే రేడియస్ ఈస్ 1 మా రేడియస్ ఈస్ 1 మా క్వశ్చన్ ఆస్కింగ్ ఇక్కడ రేడియస్ ఏంటో తెలియదు ఇఫ్ యు నో రేడియస్ మా వీ కెన్ గెట్ ద డయామీటర్ ఈజీలీ వాట్ అబౌట్ దిస్ థింగ్ మా క్వశ్చన్ ఆస్కింగ్ వాట్ అబౌట్ ద డయామీటర్ ఆఫ్ ద థర్డ్ వన్ మా సో ఆబ్వియస్ గా ఈ లార్జర్ స్పియర్ ని మెల్ట్ చేసి 3 ప్రిపేర్ చేశారు కాబట్టి ఆ ఎంటైర్ 3 వాల్యూమ్ ఇస్ ఈక్వల్స్ టు సింగిల్ వన్ దిస్ వాల్యూమ్ ఎంటైర్ 3 వాల్యూమ్ బేసికల్లీ స్పియర్ వాల్యూమ్ ఫార్ములా 4/3 pi r cube 4/3 pi r cube. By using the formula we can get the answer. లేదు అంటే 1/1 option verification our comfortable 4/3 pi r cube 4/3 pi r cube అంటే 3/2 whole cube. ఎవ్రీవేర్ 4/3 కామన్ గా ఉంటుంది కాబట్టి అది కామన్ తీసుకొచ్చామా 4/3 pi ఇట్ ఇస్ మా r cube 27/64 1 cube అంటే 1 that one we don't know so 4/3 pi gets cancelled so it is ma 27/8 minus 27/64 minus 1 ma 1 cube is 1 ma so that will become ma 64 8 8s 27 8s ma 160 plus 27 8s ma 160 plus 56 ma 216 minus 27 minus 64 ma 60 20 87 91 both 9 116 9 125/64 125/64 125/64 nothing but 5/4 whole cube 5/4 whole cube r cube equal 5/4 whole cube that means r equals to 5/4 r is 5/4 but we require diameter అంటే 2 times దీనికి 2 times 5/4 into 2 2 2 5/2 nothing but half of 5 2.5 option B 2.5 లేదంటే we can move by options also but numbers are decimals కాబట్టి కొంచెం ఇబ్బందిగా ఉంటుంది numbers are decimals ఓకేనా otherwise next 122 the ratio of the income of A to B is 5:4 and the expenditure of A to that of B is 3:2 if the end of the year each saves 800 rupees so observe A income 5 parts expense 3 parts and saving 2 parts B విషయంలో కూడా income 4 parts expense 2 parts and saving 2 parts both the savings are 2 parts only the 2 parts is equals to 800 rupees and one party is 400 question asking income of A nothing but 5 parts one part is 4 5 parts will be 2000 5 times of 4 2000 nothing but option C next 123 if x power 4 plus 1 by x power 4 equals 727 then the value of x cube minus 1 by x cube equals 2 here basically x minus 1 by x equals to k then x square plus 1 by x square equals to k square plus 2 k square plus 2 and x power 4 plus 1 by x power 4 equal to k square plus 2 whole square
minus 2 ma. These are the basic shortcuts ma. When x minus 1 by x equal to k, then x square plus 1 by x square equal to k square plus 2, and x power 4 plus 1 by x power 4 equal to k square plus 2 whole square minus 4 ma. So మనకి ఇచ్చిన క్లూ ఇదమ్మా, ఇది ఇచ్చాడు. So this equals to k square plus 2 whole square minus 2 ma. That means k square plus 2 whole square minus 2 equals 727. The minus 2 becomes as plus ma. 729 is 27 square ma. Ante k square plus 2 whole square equals 27 square. That means k square plus 2 equals to 27 ma. K square is 25. Then k should be 5 ma. K is 5. But question asking this one, question asking x cube minus 1 by x cube ma. So x cube minus 1 by x cube equals to k cube plus 3k ma. K cube plus 3k. K cube and k value of 5. 125 plus 15 ma. 125 plus 15 nothing but 140. 140 means option B. Option B 140 ma. Next 124. If x cube plus 5x square plus 10k leaves a remainder of minus 2x ma, minus when divided by x square plus 2, then the value of k is ma. X square plus 2 తో డివైడ్ చేస్తున్నాడు ఆబ్వియస్ గా x square is equals to minus 2 ma. X square equal minus 2 by substitute చేసానమా. This one ma we can break it as x square into x plus 5x square plus 10k. X square బదులు minus 2 substitute చేసామా, it is minus 2x minus 2 into 5 మా minus 10 plus 10k. అప్పుడు డివిజబుల్ అన్నాడమ్మా, డివిజబుల్ అవుతుంది అంటున్నాడు. అప్పుడు రిమైండర్ మైనస్ 2x మా, ఇది మాత్రం మిగిలాలి. రిమైండర్ మైనస్ 2x ఉండాలి, బట్ ఇట్ ఈస్ అడిషనల్ పార్ట్ మా. దట్ మీన్స్ దిస్ ఎంటైర్ థింగ్ ఈక్వల్స్ టు 0 అంటే ఎప్పుడు అవుతుంది మా, minus 10 plus 10k equals to 0. Minus 10 becomes as plus 10 ma. 10 gets cancelled. K equals to 1. K equals to 1 ma. Nothing but option C. Option C ma, k equals to 1. Now we are looking question number 125. If alpha and beta are the roots of the equation x square plus x plus 1 equals 0, then the value of it is plus ma, plus alpha power 4 plus beta power 4 is. So from this ma, sum of roots alpha plus beta ma, sum of roots is minus b by a. అంటే b coefficient 1 ma minus 1, a coefficient 1, and product of the roots ma c by a ma 1. So alpha power 4 plus beta power 4 equal, we can write as alpha square plus beta square whole square minus 2 alpha square beta square ma, because it is alpha power 4 a plus b whole square format ma, plus 2 alpha square beta square cancel అయిపోతే మిగిలింది మళ్ళీ అదే అవుతుంది. So you will get ma alpha power 4 plus beta power 4. This one ma alpha plus beta whole square minus 2 alpha beta whole square minus it is 2 into alpha beta whole square we can write as ma, because alpha square plus beta square మళ్ళీ అదే బ్యాలెన్స్ మా. సో బై సబ్స్టిట్యూటింగ్ ఆల్ఫా ప్లస్ బీటా సమ్ ఆఫ్ రూట్స్ minus 1, minus 1 whole square అంటే 1, 2 alpha beta అంటే 2, 1 minus 2 whole square minus 2 into alpha beta nothing but మా 1. So 1 minus 2 ma minus 1 whole square అంటే 1 minus 2. 1 minus 2 nothing but ma your answer is ma minus 1. Minus 1 means ma option C. Option C minus 1. Question number 126. Two trains are running in opposite direction ma. Both are running in opposite direction. Length and speed of the first one train is 180 and 40 speed. Respect to length and speed of the another train is 220 and 50 ma. Time taken by them in crossing one another ma. Question ma, if both are traveling in opposite direction ma, oka train inko train ni cross cheyadaniki how much time it will take ma. Question asking how much time ma. Basically time అన్నప్పుడు distance by speed. When both the trains are running opposite direction ma, distance అంటే first train length plus second train length ma. That means 180 plus 220 ma. 180 plus 220 ma, that means 400. When both are in opposite direction ma, relative speed sum of speeds, that means 50 40 ma 90. But ఇది కిలోమీటర్ per hour లో ఉంది మా. To get in meter per second into 5 by 18. 18 5s ma 25 16s. Obviously answer is ma 16 seconds. Next,
If tan theta plus sec theta is equals to x, then the value of tan theta is, we know basic property ma, secant square theta minus tan square theta is equals to 1. It is in the format of a square minus b square ma. That means a plus b into a minus b. Sec theta plus tan theta into sec theta minus tan theta ma. From that we know already sec theta plus tan theta x ma. కాబట్టి అప్పుడు ఏమవుతుంది, sec theta plus tan theta is equals to x మనకు ఆల్రెడీ ఉందమ్మా. Sec theta minus tan theta is equals to 1 by x, because we can write this one as ma a plus b into a minus b. So from this we require tan theta. మనకు tan ఏ కావాలి అంటే secant eliminate అవ్వాలి మా. secant eliminate అవ్వాలి కాబట్టి subtract minus plus minus మా gets cancel. 2 tan theta x minus 1 by x ma. That means x square minus 1 by x ma. By 2 becomes as into ma. So x square minus 1 by 2x. X square minus 1 by 2x ma. Option D. Option D ma. X square minus 1 by 2x. Next. Now we are looking question number 128. The angle of the depression of two ships from the top of the lighthouse are, it is top of the lighthouse are 45 degrees and 30 degrees towards to east. If the ships are 100 meters apart, the height of the lighthouse is, here ba lighthouse, let us ma, here one ship is there, here one more ship is there ma. So their angles ma 30 and 45. In between ships distance ma 100 meters ma, it is 100 meters. ఇక్కడ యాంగిల్ 45 అనమాట, tan 45 ఈక్వల్ 1 కాబట్టి అడ్జసెంట్ అపోజిట్ మా ఈక్వల్. ఇఫ్ ఇట్ ఈస్ ఎక్స్ మా, ఇట్ ఈస్ ఆల్సో ఎక్స్, it is also because equal ma. But question asking ma that the height of the lighthouse is ma, lighthouse, this x is how much ma, this x is how much ma. If you take an entire triangle ma, entire triangle but tan 30 ma, tan 30 is 1 by root 3 ma. So 1 by root 3 equal to x by entire ma 100 plus x. So 100 plus x equals to x root 3 ma, by x వెళ్తే x కామన్ root 3 minus 1 ma. So x equal to 100 by root 3 minus 1 ma, 100 by root 3 minus 1, all options by in terms of 50 లో ఉన్నాయి. So by making factorization ma, 100 into root 3 plus 1, 100 into root 3 plus 1 by a square minus b square ma, a minus b ma, 3 minus 1 ma 2, 2 ma 50 times. So 50 into root 3 plus 1 ma, 50 into root 3 plus 1, nothing but ma option D. Option D ma. Next, in an equilateral triangle ABC, AD is perpendicular to BC, then ma. So equilateral triangle ma, ABC ma, AD is perpendicular ma, AD is perpendicular. Then question asking ma, any AB square AD square relations ma, AB square. So here ma, as per right angle triangle property ma, AB square equals to AD square plus BD square ma. This BD is nothing but half of BC ma, half of BC ma. That means AD square plus BC by 2 whole square ma, BC by 2 whole square ma. So 2 square nothing but 4, 4 ఇటు వైపు వచ్చేస్తే మా 4AB square, 4AB square equals to 4AD square plus BC square ma. We know that ma, it is ma equilateral triangle అన్నప్పుడు all sides are equal, అంటే AB BC అన్ని ఈక్వల్ మా. సో దీని BC బదులు instead of this also we can write ma AB, because all sides are equal. So plus AB square వస్తే minus ma, 4AB square minus AB square ma, 3AB square ma. So 4AB square minus AB square ma, 3AB square equals to 4AD square ma. 3AB square equal 4AD square, nothing but ma option B. Option B ma, 3AB square equal 4AD square ma. Next, and root of 12 plus root of 12 plus root of 12 plus so on ma. ఎప్పుడైతే ఇలా ఉంటుంది మా, 12 we can write ma product of 3 into 4 ma. ఎప్పుడైతే whenever we are able to write ma
continuous numbers product whenever we are able to write product of two continuous numbers whenever in between plus undanuko biggest number is your answer, in between minus unte smallest number is answer, plus undi kabatti biggest number your answer is 4, nothing but option A. If it is minus smallest number is your answer. Next 131 A, B and C enter into partnership by making investments in the ratio 3 is to 5 is to 7. After a year, C invests another 3,37,600 while A withdraw 45,600. The ratio of the investments then changes to 24 is to 15 is to 1. How much did A was initially? ఏ ఇన్వెస్ట్మెంట్ ఇనీషియలీ అడిగారు. సో అక్కడమ్మా ఆఫ్టర్ ఏ ఇయర్ తర్వాత వాళ్ళ ఇన్వెస్ట్మెంట్ చెప్పారు, విత్డ్రాలు జాయింట్ అంతే, ఇంకా అక్కడతో ఇంకేం లేదమ్మా. సో దట్స్ వై మా ఇక్కడ జస్ట్ వాంట్ నో నీట్ క్యాలెట్ మా సీతో అవసరం లేదు. క్వశ్చన్ ఆస్కి హౌ మచ్ డిడ్ ఏ ఇన్వెస్ట్ ఇనిషియల్. ఎందుకు సి అవసరం అంటే ఆల్రెడీ ఇనిషియల్ గా రేషియోస్ ఉన్నాయి, ఫైనల్ కూడా రేషియోస్ ఉన్నాయి, ఫైనల్ కూడా వీఆర్ హ్యావింగ్ రేషియో. సో యాజ్ పర్ ద ఇనిషియల్ రేషియోస్ మా లెట్ అస్ అస్యూమ్ మా ఏ ఇన్వెస్ట్మెంట్ మా 3x మా. సో A withdraw 45,000 after a year, A withdraw 45,600. So 3x minus 45,600. B withdrawal చేయలేదు, యాడ్ చేయలేదు. So B investment మా 5x is equals to what is the ratio of them? A to B ma 24 is to 15. That 24 by 15. So in this we can take 3 as a common. By taking in this ma 3 common తీసుకుంటే this one 3 into x minus 15,200. 3 8 times gets cancelled ma. So 59x, that means 59 into 15,200. So 8 5s ma 40x. 59x minus 40x ma 19x ma. So 19x. 19 8s ma. It is my x value ma 59 into 18 ma. But question asking A initial investment. A initial investment is nothing but ma 3x ma 3x ma. So for this ma 3 ante 59 into 2400 ma. Zeros cancel ma. 59 into 24 ma. 59 into 24 ma. Here ma 9 4 36 600 to end avali. 600 to end avali ante obvious ka option. Two options are there ma 45 141, but 59 into 24 ma very huge number you will get ma, obvious ka 141 600 ma 141 600 ma. 132 now we are looking ma question number 132. 3 pipes A, B and C can fill cistern in 6 hours after working at it together for 2 hours ma. 6 hours to fill chese already 2 hours fill chese ma, and already 1/3 of the tank is finished ma. 1/3 of the tank is finished, still ma 2/3 is balanced. Still 2/3 is balanced. Now C is closed. A and B fill it completely next 7 hours. And remaining part purpose A and B was taking 7 hours. So A and B was taking these 2 parts purpose 7 hours ante 3 parts purpose 1 part 2 parts 7 hours and 1 part is 3.5 hours. 3 parts will be 10.5 hours. 10.5 nothing but 21 by 2. So A and B ma entire tank purpose 21 by 2 hours will take. But question asking the time which C will take ilma. Question asking ma C will take how much time? We know that already A plus B plus C can fill a tank in 6 hours. A and B alone, A and B together can fill the tank in ma 21 by 2 hours ma. 3 pipes unduntena 6 hours. A and B 2 pipes e unduntena 21 by 2 hours. But we require ma C ma. 6 to 21 LCM 3 2s 3 7s 42. Total capacity 42 ma. 6 లో 7 times every hour లో 7 fill చేస్ మా 21 by 2 అంటే 21 2s మా every hour లో it can fill మా 4. సో 3 pipes ఉండుంటేనేమో 7 units fill అవుతున్నాయి. ఓన్లీ A and B ఉండుంటే 4 units మా, అండ్ ఆబ్వియస్ గా C was filling మా 3 units మా. 3 pipes ఉండుంటే 7 units, AB ఉండుంటే 4 units, and obviously C was filling ma 3 units ma. So 42 by 3, nothing but ma 14. C will take ma 14 hours ma. 14 hours, nothing but ma option C. Option C. Next 133. The difference between the compound interest and simple interest for 2 years and as far as sum of money is 160 ma. 2 years difference ma. 2 years difference ma, he was saying ma 160. Simple interest for 2 years is 2880. The rate of interest is ma. Simple interest every year same ma.
2 years కి 2880 అన్నాడు అంటేనమ్మా సింపుల్ ఇంట్రెస్ట్ ఫర్ 1 year is 1440 మా సింపుల్ ఇంట్రెస్ట్ కాంపౌండ్స్ మా బోత్ ఆర్ సేమ్ ఫర్ ఫస్ట్ ఇయర్ మా ఫస్ట్ ఇయర్ కి రెండు సేమ్ ఉంటాయి డిఫరెన్స్ ఏమి ఉండదు మా చేంజ్ వచ్చేదల్లా సెకండ్ ఇయర్ కి సో ఈ 160 వేరియేషన్ మా వి గాట్ ఫర్ సెకండ్ ఇయర్ ఓన్లీ మా సో అంటే 160 రూపీస్ ఇంట్రెస్ట్ అనేది 1440 పైన వస్తుంది మా దట్ థింగ్ వి షుడ్ అబ్జర్వ్ హౌ మచ్ పర్సెంటేజ్ సో 160 అనేది 1440 లో హౌ మచ్ పర్సెంటేజ్ 0 cancel ma 16 1 16 9 1 by 9 what is 1 by 9 ma 11 1 by 9 11 1 by nothing but ma option C ma 11 1 by 9 next now we are looking at question number 134 the ratio of the total surface area to the lateral surface area of a cylinder whose radius is 80 and height is 20 ma total surface area ma 2 pi r into r plus h lateral surface area ma 2 pi rh 2 pi r gets cancelled ma r plus h nothing but 80 plus 20 ma 100 by height ma 20 so 25 so what is the ratio ma 5 by 1 nothing but 5 is to 1 ma option D 5 is to 1 ma option D next 135 the roots of x cube minus 6x square plus 11x minus 6x equals 0 while r is APR ma so roots ante that has to satisfy the condition ma avi arithmetic progression lo unnayani kuda cheppadu ma if you observe the options ma 1 2 3 2 3 4 3 4 5 all the options are in arithmetic progression lo ma if you go for first option ma if you substitute 1 ma 1 cube ante 1 minus 6 plus 11 minus 6 minus 6 minus 6 ma 12 11 plus 1 ma 12 12 minus 12 12 0 అంటే 1 కి సాటిస్ఫై అయిపోతుందా 1 కి సాటిస్ఫై అవుతుందంటే ఆప్షన్ మేబీ ఏ ఉండొచ్చు అదర్వైజ్ మా డి ఏ డి మా 2 ఛాన్సెస్ ఉన్నాయి మా ఏ అండ్ డి మా 2 ఛాన్సెస్ మా ఓకేనా ఇఫ్ ఇట్ ఈస్ 0 మా బై సబ్స్టిట్యూట్ 0 0 0 minus 6 is not equal 0 అంటే డి అయితే కాదు మా ఆబ్వియస్ గా వాట్ ఇస్ ఆన్సర్ ఆప్షన్ ఏ మా ఆప్షన్ ఏ సాటిస్ఫైయింగ్ ద కండిషన్ మా 1 సాటిస్ఫై అవుతుందంటే ఆప్షన్ ఏ డి లో ఉంటుంది మా 0 కి సాటిస్ఫై కావట్లేదు ఆబ్వియస్ గా ఆప్షన్ ఏ ఇస్ యువర్ ఆన్సర్ మా నెక్స్ట్ now we are looking at 136 to 140 here ma 136 to 140 ma bar chart shows the percentage of applicants who applied for the renewal passports in 5 passport centers A B C D and E and percentage of female ma how much percentage applied in that ma female are how much percentage ma okay na A lo applicants ma 60% dantlo female ma 40 percentage B lo it is ma 45 percentage sorry 40 to 60 ma 45 percentage in that female ma 60% ఆ విధంగా చూసుకోవాలి మా 136 ma if the total number of applicants in E are 70% of the total number of applicants in A for example if A is 100 ma E will be 70 in that we'll have ma two kinds new and renewal మా మనకు రెన్యువల్ గురించి ఇచ్చాడు మా న్యూ గురించి ఇవ్వలేదు డేటాలో అండ్ the ratio of male to female applicants who applied for new passports A ma in A new lo male to female ratio ma 7:3 renewal lo male to female from the graph we know ma A lo females are 40% ma females are 40% ma so A renewal is it is 60% so it should be 40 percentage 10 parts 40% one part is 4 so it is 28 it is 12 ma here ma females we know already A females are 40 percentage ma females 40 percentage 40% of 60 ante 24 so it should be 36 ma it was now regarding B ma regarding E లో రెన్యువల్ చేసిన వాళ్ళు 70% మా రెన్యువల్ ఈ 70% రెన్యువల్ 70% ఆఫ్ 70 మా 70% ఆఫ్ 70 నథింగ్ బట్ మా ఇట్ ఈస్ 49% బ్యాలెన్స్ మా 21% మేల్ ఫీమేల్ మా in E ratio is 2:1 ma if 3 parts is 21 one part is 7 so it is 14 it is 7 ma
here ma male to female ratio ma in renewal female e ma 60% ma 60% of this thing ma 60% of that thing 4.96 times ma 24 plus 5.4 ma 29.4. It is balanced ma, that is balance. Question asking ma, find the ratio of female applicants in A to female applicants in A ma, female of A to female of E ma, female of A ma 12 plus 24 36 by female of EMA 7 to 29.4 ma nothing but 36.4. If you remove the decimal ma 0 490s 491s ma 90 and 91 ma option B ma, option B ma 90 is to 91. Next 137 ma, now we are looking 137 ma. If the difference between the male and female who applied for new passports from C is 800 ba, difference between male and female who applied for new passports ba, is C is 800 and the ratio of male to female who applied for the new passport from C is 2:3 ma. C new passports 800 ma, in that male and female ma 2:3 ratio nothing but 5 parts ma. If 5 parts is 800 ma, 1 part is 160 ma, so 160 ante obvious ga it is 320 and 480 ma. C renewal ma, in C renewal is 50% ma, renewal 50% ante obvious ga new kuda 50% ma, and both are equal. If it is 800 ma, it is also 800. In that male and female ma C లో రెన్యువల్ చేసిన దాంట్లో ఫీమేల్స్ 50% ఉన్నారన్నమాట, అంటే హాఫ్. సో ఇఫ్ ఇట్ ఈస్ 400 ma, it is also 400. But question asking ma, find the total females who applied for the passport from C is what percent of total male who applied for passport from C ma. So female is what percent of ma, nothing but ma is term by of term into ma. So C female ma 480 plus 400 ma 880 by male ma 320 plus 4 ma 720 into 100 ma 720 into 100 ma. So approximate ma, here ma we can cancel, 0 gets cancelled ma, here 8 nines 8 11s ma, 11 by 9 ma, 11 by 9 1 by 9 is 11 1 by 9 ma, so 11 times of that ma, so 11 into 11 1 11 11s ma 121 plus 2 ma 122 122 nothing but ma option B, option B ma 122 2 by 9 ma. Next 138, now we are looking at 138. If the difference between the male and female who applied for renewal of passports from A is 24 ma, so difference between male and female ma renewal A renewal is ma 60 percentage, A renewal ma 60 percentage. In that male and female ma, A female renewal is ma 40 percentage nothing but ma it is 24 percentage, it is ma 36 percentage. The difference he was saying ma 24 ma 36 and 24 difference ma, the difference 12% is equals to 2400 ma, 12% equal to 2400. But question asking ma, then find the number of applicants who applied for the new passports ma. Question asking ma new passports ma ఎంత మంది అన్నాడు. సో మనకు కావాలి తెలుసు రెన్యువల్ చేసిన వాళ్ళు 60%, న్యూ పాస్పోర్ట్స్ వాళ్ళు 40% మా. వాట్ అబౌట్ 40%, what about 12 2 times ma, if 1% is 200 ma 40% ma 42 is ma 80 ma, and obvious ka answer is ma 8000 ma. Next 139 ma, if the total applicants from B are 5000 less than the total applicants from E ma, B is 5000 lesser than E ma, nothing but ma E minus B is 5000, and male applicants who applied for the renewal of passports from B is 36 ma, B lo renewal male is 36 ma, so B regarding renewal ma, B renewal is 45% ma. In that male and female ma, female 60% ma, 45% lo 60% nothing but ma 27, it is ma 40 18. So
Email applicants who applied for renewal passports from B is ma 3600 ma. It is 3600. 3600 ma. Then question asking find the total number of applicants who applied for the new passports from B and E together ma. So B and E new passports ma. 18 parts is 3600 means ma. 27 parts will be 5400 ma. 54 ma. So overall ma 8 9000 ma. 9000 45% is 9000 means total value ma 20 ma. So B total is it is 20,000. B total ma 20,000. That means E total is ma 25,000. B total is 20. E total is 20. But question asking ma total number of applicants who applied for new passports of B and E ma. New passports of B and E ma. B లో renewal 45% అంటే obvious గా న్యూ పాస్పోర్ట్స్ మా 55% మా. సో దిస్ ఈస్ దీంట్లో 55% నథింగ్ బట్ మా 11,000. ఈలో రెన్యువల్ ఈస్ 70% అంటే న్యూ వన్ మా 30% మా. 30% ఆఫ్ దిస్ థింగ్ మా నథింగ్ బట్ మా 7,500. So these together total ma 11 plus 7 5 ma 8 18 5 ma 18 5 nothing but ma option A ma. Option A ma 18,500. Next. Now we are looking at question number 140. The total applicants from C and E together 30,000 and the female applicants who applied for the renewal passports from C are 800 more than from E ma. Then what is the average of C and E ma? Let us assume C entire value ma 100x, E entire value ma 100y. So 100x plus 100y equal 30,000 ma. That means x plus y is equals to 300 ma. C female renewal ma C lo మొత్తం 50%. In that 50% ma nothing but ma 25 minus E ma renewal చేసిన వాళ్ళు 70. In that ma 60% is female ma nothing but ma 60% of 70 ma 42 equals to 8 ma. By solving these two equations ma by multiplying with 25 ma it's cancelled. So x equals to 200 and y is equals to 100 ma. X is 2 ma y is 100. That means C entire one ma C entire one is 20,000 members. E entire one is ma 10,000 members ma. But question asking ma find the average number of applicants who applied for new passports. New passports C లో 50% రెన్యువల్ చేసుకున్నారు అంటే న్యూ వాళ్ళు కూడా 50% మా నథింగ్ బట్ మా 10,000. ఈలో 70% రెన్యువల్ చేసినంటే న్యూ పాస్పోర్ట్స్ మా 30% మా 30% నథింగ్ బట్ మా 3,000. We require average ma 13,000 by 2 ma nothing but ma 6,500 ma. Option C ma. Option C ma 6,500. Now we are looking ma question number 141. A spent 30% of his monthly salary on house rent, 40% of the remaining salary on clothing, and he distributed his remaining monthly salary to his daughters and son in the ratio of 5:4. If the difference between A's monthly expenditure on clothing and amount given by the son is 24,000, what about annual rent? Question asking ma rent. Rent ma. Let us assume total salary అనుకుంటే in that rent ma 30%. So 30 rent ma rent that is finished ma balance will be 70. In that ma 40% is allotted for clothes. 40% of this number into 28 ma that is clothes. In the balance ma 42. This 42 divide to 3 members ma daughter and son in the ratio of 5:4 ma. So 5 plus 5 plus 4 ma 14 parts ma. 14 means 42 and 1 equals to 3 ma. 15 4 3 is 12. మనకి ఇచ్చిన క్లూ ఏంటమ్మా డిఫరెన్స్ బిట్వీన్ ద క్లాతింగ్ అండ్ సన్ మా. క్లాతింగ్ అండ్ సన్ డిఫరెన్స్ మా. క్లాతింగ్ 28, సన్ కి ఇచ్చింది 12, డిఫరెన్స్ మా 16. 16 is equals to 24,000. మనకు ఓవరాల్ వద్దామా జస్ట్ మా వి రిక్వైర్ రెంట్ మా రెంట్ నథింగ్ బట్ మా 30 means how much? That is also we require ma overall annual rent ma. So whatever the value we are getting ma for that we should multiply with 2 ma. Multiply with 12. 16 ones 80 ma 16 5. So 30 into 1500 it is monthly. We require annual ma. So that's why into 12 ma. Into 12 ma. Here ma 15 3 is 45. 45 12 ma 480 plus 60 ma 54. 54 nothing but ma option B. Option B.
Next ma, 142. A can complete a piece of work in 33 days. C is three times more efficient than A ma. Three times more efficient than A. Ratio of efficiency of B to C is 3 is to 2. If all the three starts working together, then in how many days ma work will be completed ma? So first condition mo A గురించి clear గా చెప్పారు ma, 33 days. C is three times more efficient than A ma. His efficiency is 1 ma, three times more nothing but ma 4 efficiency ma. He can complete the work in 33 days అంటే 4 efficiency ఉన్నాడు కాబట్టి he will take ma 4 times of less, nothing but ma he can finish the work in ma 33 by 4 days. And one more condition is ma ratio of efficiency of B to C ma, B to C efficiency ratio ma 3 is to 2 ma. So C can complete the work in 33 by 4 days ma. So you can complete the work in 33 by 4 days. If efficiency ratio is 3 is to 2 ma, then days ratio will become smart 2 is to 1. 3 means 33 by 4 ma, then 2 will be 22 by 4, 22. So C can complete the work in ma 22 by 4 days. A can complete the work in ma, sorry, A can complete the work in ma 33 days, B can complete the work in 22 by 4 days, C can complete the work in ma 33 by 4 days. But question asking ma all of them together ma in how many days work will be completed ma, with the working together ma andaru kalisi cheste ganaka they can finish the work in how many days ma. So LCM ma 33 22, LCM ma 11 2s 11 3s ma 66, entire work is 66 ma. 33 days to finish చేసాడు అంటే every day he was doing ma 2 units. 22 లో 3 times మా 12 units మా. 33 లో 2 times మా 8 units మా. So 22 12 plus 2 ma 14 plus 8 ma 22, 66 by 22 nothing but ma they can complete the work in ma 3 days. Next ma, 143. A, B and C entered into partnership business. Amount invested by B is 3 times the amount invested by A, and the ratio of the amount invested by C to that of B is 1:2 ma. B is 3 times of A ma. B is 3 times of A. If A is 1, B will be 3 ma. And the ratio of the amount invested by C to that of B ma. C to B is 1:2. After 11 months, all three withdraw Y rupees. If the ratio of C's profit share to total profit share at the end of the year is 35 to 129 ma. He was given clue ma C by total. C by total equals to 35 by 129. Then find the profit share of A to B. Question asking ma what about the ratio of A is to B ma. A to B ratio asking ma. Just observe carefully ma here ma. Make the B terms equal ma. Make the B terms equal. To make the equal ma 3 2 ma. LCM is 6 ma. Multiply 2 ma. Multiply 3 multiply 3. That means clearly A is to B is to C ma. A is 2, B is 6, C is 3. C is 3 ma. Now, if you observe carefully ma, total is 129 parts. In that 35 parts got by the C and the remaining on the AB question ma. So 129 to 35 pote ma 65, 85, 94. A and B combined share is ma 94 parts. A and B combined share ma 94 parts. If you check the options ma, it is 94 parts. It is also 94 parts. All are 94 parts only. So we can't get the clear clue ma. But we know one that ma regarding A and B ma, regarding A and B ma, A కి నియర్ గా 3 టైమ్స్ అమ్మా, A కి 3 టైమ్స్ B లో ఉంది. సో ఆ విధంగా ఉండే ఆప్షన్ చెక్ చేయాలి. ఆల్ ఆర్ 94 పార్ట్స్ చేయాలి మా, జస్ట్ మా 3 టైమ్స్ గా ఉండే విధంగా. 19 కి 3 టైమ్స్ మా 57 నియరెస్ట్ నాట్ మా. సో వీ కెన్ ఎలిమినేట్ A. It is also we can eliminate. It is also we can eliminate ma. So 23 ki 3 times ma 6 10 ma. Option D ma. No need to do ma clearly ma. So we can take the Y withdraw. We can take entire problem. It will take lot of lazy ma. So no, just ma guess it ma. So option D ma 23 is to 71 ma. Next. Now we are looking ma 144. A vessel contains milk and water in the ratio 3 is to 1. When 80 liters of the mixture is taken out and completely replaced with milk, the milk will become 700% of water in the vessel. Find the original quantity of the vessel. So by options also we can approach because total is 4 parts.
but all the options are multiples of 4 only ma, multiples of 4 only ma. So let us assume ma milk is 3x ma, water is 1x. 80 లీటర్స్ తీసాడమ్మా, దాంట్లో 3:1 రేషియో అంటే 4 parts 80 అన్నప్పుడు 1 part is మా 20, 60, 20 later replace it with milk ma, so plus 80, 700% nothing but ma 7 is to 1 ma, so 80 minus 60 ma 20, 3x plus 20 equals to 7x minus 140 ma, so 4x equals to 160, x is ma 40, but not asking x ma, question asking ma quantity of the vessel ma, original quantity, that means entirely 4x ma, 4x nothing but ma 160, option D ma 160. Next 145 ma 145, a two digit number is increased by 27 when its digits are reversed and the square of the digit at units place is 33 more than the square of the digit at tens place ma, the original number is respectively, find the original number ma. So just ma go through option verification ma, what is the first condition ma, a two digit number is increased by 27 when digits are reversed ma, రివర్స్ చేస్తే 27 ఎక్స్ట్రా కావాలి అని చెప్తున్నాం. సో బై మేకింగ్ రివర్స్ మా 69, బై మేకింగ్ రివర్స్ మా 96, is it difference 27 is there or not there? Just ma check that ma. Is it clearly satisfying ma? Making 85 reverse order ma. 27 there, here also ma. 52 here also ma. 74 everywhere ma difference is ma 27. First condition ma clearly satisfied. Go for next. What next condition ma? When digits and the square of the digit at units place is 33 more than the square of the digit at tens place ma. So units place square ma, units place square ma 9 square ma 81, 6 square ma 36, it difference 33 రావాలి అండి. First option not satisfying. Here ma units place ma 64 minus 25 ma, difference is not 33 ma. Here ma units place ma 25 minus 4 ma, not satisfying. So 7 square ma 49 minus 16 ma, it's clearly difference ma 33 ma, option D ma, option D. Next ma, here ma 146 to 150 ma, study the passage given below it ma, answer the following questions ma. There are three cities, Delhi, Dhaka and Bangkok. Delhi, Dhaka and Bangkok. Total distance between Delhi, Dhaka, Delhi to Dhaka, Delhi to Dhaka, Dhaka to Bangkok, and Delhi to Bangkok is 19,800 kilometers ma. And there are ma A, B, C ma, A, B, C ma. Three operators are there ma, and flight charges also given ma. Operators as well as ma, their charges also given ma. We know that ma entire distance is 19,800 kilometers ma, 19,800 ma. So distance between Dhaka and Bangkok is 80% distance between ma Delhi and Bangkok ma, Dhaka and Bangkok ma, Dhaka, and this is 80% of the distance between the Delhi and Bangkok ma. If it is 100% ma, it is 80 percentage, 80% ma. Next ma, and the ratio of the distance between Delhi to Dhaka and Bangkok Dhaka ma, Delhi Dhaka, Delhi Dhaka, if it is 27 parts, Dhaka Bangkok is ma 32 parts, 32 parts ma. And obvious ka it is ma 10 by dividing with 10 ma, 10% ma, by dividing with 8 ma, by dividing with 8 ma, so 10% equal 4 parts ma, it is 40 parts, it is ma 40 parts. So overall ma 40 plus 32 ma 72, 79, 19 ma 99 parts ma 198 ma, 99 ki 2 times ma ante 200 ma, ante ఇది obvious గా 8000 kilometers, it is 6400 kilometers, it is ma 5400 ma kilometers ma, that is the distances ma, those are the distances. Next ma, fares of
three different flight operators ma A, B, C on three routes. First ma Delhi Dhaka, Dhaka Bangkok, and Delhi Bangkok are Delhi Dhaka ma. First he was saying about ma Delhi and Dhaka. This information Delhi and Dhaka ma, that information ma Delhi and Dhaka. Fare of C is 25% more than B, and fare of A is 2700 less than that of B ma. Fare of C is 25% more than B ma. If it is 100% ma, it is 125%, 125% ma. And fare of A is 2700 lesser than B ma. It is 100% minus 2700 ma. And ratio of fare of A to C ma, 3 is to 5 ma. A to C ma, this A to C ma 3 to 5. It is 5 parts, it is 3 parts ma. It's 5 parts, it is 3 parts ma. So 5 parts is 125% ma, 3 parts will be 100% minus 2700. So nothing but ma, it is 5 parts is 125% ma, 1 part is 25%, 25% means 25 3 ma, 75% ma, 100% minus 75% ma, 25%. That means ma, it is 10,800. It is 25% more ma. That means 25%, 1/4 ma, 1/4 means 2500 plus 200 ma, 2700 more, 13,500. 13,500 minus 2700 ma, nothing but 10,800 minus 2700 ma, to 8,000, 8,100 ma. It is 8,100. Next ma, ratio of it. Now we are looking at Delhi to Bangkok ma. Delhi to Bangkok ma. This one we are looking at Delhi to Bangkok. Average fare of A and B is 20,000 ma. Average fare of A and B is 20,000 ma. That means A plus B total value ma 40. This A plus B ma, this total value is 40,000. 40,000, and the fare of C is 8,000 more than the average of A and B ma. So 28 ma, fare of C is 28,000. Fare of C is ma 28,000, and the average fare of B and C ma 26. B and C average 26, the sum is ma 52. The sum is 52 ma. 52 to 28 finish, and the balance ma, it is 24. If it is 24 ma, it is 16,000 ma, because sum should be 40 ma. And next ma, Dhaka to Bangkok ma, this one ma, Dhaka to Bangkok. Fare of B is 16,000 ma. B clear value ma 16,000. 16. And ratio of A to that of B, A, B, C ma 6 is to 5 is to 8 ma. So B we know ma 5 parts ma. The 5 parts is equals to 16,000 ma. One part will be 3,200 ma. 3,200 ma. So 6 parts ma. 6 ma 18 plus 12 ma 19,200. It is 8 parts ma. 8 into 3,200 ma. 8 into 3,200 ma. 8 is a 24 plus 16 ma. 25,600 ma. 25,600. Now we'll see one by one. 146. If Veer wants to travel from Delhi to Dhaka and then Dhaka to Bangkok without changing the flight operator, then which flight operator would be cheapest among the ABC one? Delhi to Dhaka, then Dhaka to Bangkok. Delhi to Dhaka and Dhaka to Bangkok. Which is better one? Which is the cheapest one? 19 plus 8 27,300. 26,800, and it is more than ma. So B is the cheapest one ma. Second option ma, B. Next 147. If Deepak is traveling from Dhaka to Bangkok and Bangkok to Delhi from C, then find the amount paid by Deepak per kilometer for the entire trip. So Deepak traveling from C ma, Dhaka to Bangkok and Bangkok to Delhi ma. Dhaka to Bangkok and Bangkok to Delhi ma. So overall charges ma 25, 28 ma, nothing but ma 58. Sorry, 25 plus 53, 600 ma. Overall 53,600 rupees by for how many kilometers ma? For how many kilometers ma? Overall journey ma 64 and 8,000 ma, 14,400 ma. 14,400 kilometers ma. So 144 3 times ma. So 3 points 144 3 ma. 144 3 ma.
420 420 plus 12 ma 432 432 means ma still 68 98 104 ma 104 means ma 7 times nearly ma, so 3.72 ma 3.72. Next ma 148. For which of the following trip the fare will be the minimum ma? Minimum fare ekkada ma? A Delhi to Bangkok ma, A Delhi to Bangkok 16,000 ma, it is 16,000. Next ma C Delhi to Dhaka, C Delhi to Dhaka ma 13,500. Next ma B Dhaka to Bangkok, B Dhaka to Bangkok ma 16,000. Next ma B Delhi to Dhaka ma, B Delhi to Dhaka ma 10,800 ma 10,800. So cheapest one is ma D ma, option D cheapest one among that ma, option D is the cheapest one. Next 149. On Dhaka Bangkok route, which flight operator is the charging lowest fare price per kilometer ma? On Dhaka Bangkok route ma, Dhaka Bangkok route ma 19,200, 16,000, 25,000 ma. So among that ma B is the lowest one ma, B 149 ma B. Find the average fare of A, B, C on Delhi to Dhaka route ma. Delhi to Dhaka route ma average ma. Question asking ma average of this ma. So nothing but ma overall total ma 18,000 plus ma 18 plus 28 31,000 31,900 1400 ma 32,400 by 3 ma 32,400 by 3 ma nothing but ma 108, option D ma 108 ma.